Boy, mna ndisapota lanxiba isikhindi mna, boy. Alright ke boy, mna ndisapota lanxibe ibhlukhwe ke mna boy. So sobona uba ngomphi ozowina ke. Boy, nawe uyazibonela uba ndiyakulida lana. Oko igadla le yesikhindi, oko ifaka u-1, ifaka u-1, oko ifaka u-1. Ndiyakulida boy, kule match ndiyakulida. Etamzura mfethu, khawuthule sibukele i-TV. Jonga, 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 jonga. Yeah, RKO. Yeah. Whoa, wow. Hey. Hayi kwedini, gabela kwedini, kwedini, gaba, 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 ya, nditshilo lethi strongo le yesikhindi. Esukuma kwedini, sukuma le sikhindi, yoyidukelwe le nkwenkwe mani, idukelwe. Kanti iyifeva kanjani nkwenkwe? Phakama kwedini, phakama. Yer, uyayibona isadukele le ntwana mfethu, isadukelwe. Yahlatywa nge-RKO le ntwana yakho yesikhindi. Yahlatywa nge-RKO. And ndiyayibona mfethu, idukelwe nyani ngo, idukelwe nyani, awuxoka, idukelwe nyani. Except boy, enkosi mani, enkosi, enkosi, enkosi mfethu, enkosi. Hey, ndiyabulela mfethu, ndiyabulela. Hayi bo mfethu. Ndabe nakubona nje soba personally njengosobhizi. Undibulele, undibulela ngantoni xa sibukela i-wrestling nje lana? Ndakuva sokuqhamuka ngoyenkosi abangaka. Kuve kwathina. Tamzura mfethu, andisathethi ngendaba ye-TV ngoku. Sendibulela ngale nto wandinceda ngayo boy. Le nto engaziboni noba ndiphantsi kwayo mfethu, hey. Wandinceda boy ngala way mfethu, hey. Anami angabulela kanjani mfethu. Oh hayi jonga mfethu kaloku. Ndakubona uba usengxakini, so ndabona uba ndikuncede njengebra wam mfethu. So ndange ndikuyeka kaloku boy udlala idliso ndikhona boy. Tamzura mfethu, andazi noba ndingakwenzela ntoni ukubonisa indlela endibulela ngayo, i-appreciation yento endenzele yona mfethu. Yazi jonga ntoni, mandithathe imali ndihambe ndiyothenga idrinki, vele kuyatshisa apha phandle, sike sithi ukusela idrinki kosibukelele inqalwa le-TV mfethu, uyabona into kanjalo. Kuba mfethu into wandenzela yona, hayi, wandikhupha emanyaleni nja yam. Jonga mfethu, andikubhatalisi ngokunceda kwam, kodwa ke xa ufuna uthenga idrinki boy, yilande boy, sesihlahlazise, vele kuyatshisa nalapha phandle. Sesithi nqa isiselo sibe sijonge nale TV yakho boy, ayikho engaphandle. Mzukisi! Ayibona utyatyamba, uyaphambana wena, futhi sowufunda ke lapha, uyaphambana. Ewe Mzukisi, ewe Mzukisi, ndiyaphambana. Eyona nto indiphambanisayo yinto yobana andikwazi uba ufuna ntoni apha Mzukisi. Uyabona apha kule umnazo wale ndlu akekho, wena ubhizi ukhamisa indlela yakhe engekho. Ufuna ntoni Mzukisi, ufuna ntoni apha? Enotyatyatyamba, ingathi uyalibala wena uba lana kwamnganam apha. And umnganam usayothenga idrinki esizoyisela sinomnganam apha kwamnganam. Ye Mzukisi, udibene mabhongo bakho kwamnganakho apha, umnganakho uyokuthengela idrinki, udibene mabhongodo wena kowenu uvakatshelwa ngubani Mzukisi, uvakatshelwa ngubani? Kaloku mna ntyatya kukho umntu undivakashelayo phaa ekhaya, and mna umntu endifuna ndivakashele phaa ekhaya nguwe kaloku ntyaks. Sihambe sephaa ekhaya kaloku, sihambe. Sihambe undivakashele ngoku, sihambe. Ha! Ubani? Mna Mzukisi ndiyeko wena, mna ndivakashelwe Mzukisi. Kaloku undiqhela kubi mna, ungakulinge nje undiqhele Mzukisi. Ugoloza into engekhoyo apha nontyatyambo. Jonga ke kuba ufuna undivakashela ngoku phaa ekhaya. Khawufake inamba yakho ke apha ke, khona ndizomane ndikufowunela. Faka inamba yakho, khawufaka apha inamba yakho tyatya, ifaka. Ye Mzukisi, ndithe ungalinge undiqhela kubi mna, and futhi andiziphatha iifowuni zakho 2005 mna. Mna ndiyathatha mna, ndiyasikrola mna, ndisikrola up, ndisikrole down, andiziphatha iifowuni ezinjalo mna. He, hamba nontyatyambo oscrollayo. Okay ke, since ke uscrolla nontyatyambo, biza inamba yakho ke ndikufakele, biza inamba yakho ndizozifakela mna, biza. Akho namba endizoyibiza mna, akho kwanamba ozoyifumana inamba yam wena, and futhi ndizomxelela umngane wakho lo umbiza umngane wakho amabhongo, ndizomxelela uba wena uyandifuna Mzukisi, ndizomxelela. Sikho nje wayesidingo soba ude umxelele uba ndiyakufuna, kuba vele le nto yenu babini seyizophela kungekudala, izophela kungekudala nje, seyizophela. Bona ke Mzukisi, ndithi unotshe isibunu selawo, soze yenzeke le nto uyithethayo. Mna naye ngu-forever us, soze sohlukane, ngasohlukaniswe nguwe, ngahlukaniswe nokubani. Unotshe isibunu selawo, ngeke yenzeke le nto uyicingayo. Keep telling yourself that nontyatyambo, keep telling yourself that ukuba ngeke nohlukane, kodwa mna into endiyaziyo akuzuphela nale veki ngohlukananga nontyatyambo, ngeke iphele lena. Jonga ke Mzukisi, mna ngoku ndiyagoduka, uze umxelele uba bendifikile ndizomkoba qha ke ndafika khona esitunxa singuwe, esiphukuphuku singuwe, lo thonqo nguwe Mzukisi. Ndiyahamba mna ngoku, bye futhi. He, unontyatyambo ucinga bendimfuna nyana ngoku. He, mna ndithandana amagqwirha mna.